Prva liga se prekida, ne ova... Od ozgo došlo. To treba poslati, igralo se po ovome, pošalju igrali su po ovome, Pa nije napolju igra, nije napolju! Jel napolju sada? Zabavno da ti mate u grobu pjevala, tako? Vrš majku ti jebem! Ti jebem ustav, dođem, pališ jeboj šta, mam jaj ti jeboj mate! Da, posti jebem si mate, usta majmune jebeš, daj! Pustio za ovdje da pička si mate! Jebemo mate! Je to regularno tamo da ti mate u grobu pjevala, čuo? A, pevat neće. Je to regularno zemlja, regularno? Da, sudar! Da, sudija! Pa ko će praviti probleme, šta će praviti probleme? Ja bacam. Zemlja, gajde ti. Dajde. Ne, samo u Bačkoj ovdje. Bravo, Bačko! A šta, ajde ti reci ovo regularno, ajde reci, ajde. Je. Je kad oni vode regularno. Iga, gledaj. Pa ti si ne donešće, neći doneti, znaš šta ti u životu nije to pine držem ništa, mater ti jebem uštinu. Da, sudija! Te jebem uštinu tako, gledaj kako sam. Hvala te tako samo na nos pravio, mater. Da, sudija! Kad imaš taj sapin jebem, imate tebi njima. Da, sudija! Za ovo zna taj sapin. Da, sudija! Ti to tada nadario nos, napol da ti takav nos bio, a pustiš to, pusti materiju. Ne čuo?